alongli apot abang ke chonghu pu abang ilitum ta ko. Nanglitum pulo, lapu sar atum along vang ra diya chohang le pulo chok. Itum la-an, ne koson lapu rat atum aphan ning pangsamse pini dolo apot to lasi kevanglo, nanglitum kengri vanglo nang diya nangchohangji aphan. Ke alam la-an lo ne lam ningje thek lo ne. Pari pu koson ma kopi ma nangsai dun ingki ithe alam. Neli hol, neli lokhai keso do. Heart patient do. Laphan ta achethok tum lo, areng kepaso lapu neli bong aphan, pu lapu ik bang vang, kudok kudok, thengplap, the ardep tet lo, lapen hu komane helmet pen ketheng, neliphan ta komat nimarli atum, hu ik ik atum, hu aphi pen ajat pen nangketur, nangkesak dun do. Video along anta dolo, la nelitum le video ta kipi kalilo, lapu ik atum amethang methang atum si chipilo. To sentiment ahormu vanglo pulote, ingsamjin pen chingki nang, nelitum ta welcome ji, chingki pa chethan pame nang. Kechetheng tangho pine pu lason abang chiklem nangne. Non ladak Karbi Anglong si ne arloso lo, ne Karbipi lo, dak nepei nepo pudam ete dak nepei nepo ahem lo. Nepei nepo ahem along jongsi ne safe ave pulote, ne ba ne non bang akhei aphan dokok bang adim along damjuilo, ne dunjuilo. Hu ne thilo, hu nephan nangvarphit tangte nanglitum eman nephan nangchirirelo. Nangchihumri abang ta avelo. Ini daksi hangjo hangja hangja lo. O dharna doji, hu pine doji, ladak cholo. Non ladak emethang angjir, asopi, aso atum aphan jongsi la-an lason kepine pulote. Ane lo. Dak nangchingvai aphan vanglo he, kevang ke. Neke nehem asor pensi vang nangpolo he. Nehem asor abang nangkedun un-e alam abang ke neli lokhai keso lo, ma Guwahati si do anke mane alang daksi chepon ajalo. Ko daksi dodun, kesar lo. Laso amatsi alang abang vang thekthedetlo. Anpar ke ladak hamphang asong atum, nini nithom bak do nanglitum pen nangchingvai pen kisuman atum ke puje nanglitum along pen tangka cho-endet pu. Kisuman atum ke cho-en-e pusi pu, laso aphuthak paklardak ma? Nanglitum tangka pilongvek ma? Hamphang asong. Tangka abang ke ik pilongle de. Nelitum pi ta pilongle, ako ik do majok atum ta nangchohang ta nangchohang he. Labang ke konat pensi laso alam kelonglo ne kopilo ne labang ke. Nelitum aphan ta akoi nangkepilo, hupu ik atum aphan ta akoi kepilo labang ke. Kipu taplo labang ke. Ante labangso kachingvai komantu si angkung kiri biji pulo? Labang ne buji damdelo. Kali, labangso kachingvai he. Komantu si kachingvai thuji pu. Komantu si kapatjuji pulo? Oh, la non Sunday, 29 si nanghangthu nelitum aphan. Ante Pankaj Jain ke nangli hem asor lo pu, alangli ta nangdun-ikpo ma? Oh, nangdun-ikpo, nangdun-ikpo. Tangka abang ke majok hamphang asong aphan ta majok aphan ta pilongle ba, pi ma longle ako alangtum ta anat pen ta je nangji pine pu labang nang alam ajat ta ave. Te patumi nanglitum akulat, penang anadin bon-ik cheklo, laso akulat atumi ingpu-ikdet, komane nanglitum aphan ingpu noipo nangpu ma? Majok ta nangpupe-ik lake, de. Nanglitum ning kehang pensi kulat kangpu thu ba? Nelitum ning kehang pu ta pudam me lapen police lo pupo law and order ahin pen mane thangthe nelitum dolo ingpu noi pu amatsi nelitum kangpulo labang ke. Law and order pen na, thanks. Order lake written ave he, ingpu noi pu nangpulo assurance nangpilo nelitum dolo thangthe lo, ingpu noi pu amatsi nelitum chingpulo. La Pankaj Jain kulat kangkir vek atum si tangka endet pu social media along kachethang do, labangso aphuthak nanglitum la kangkir dam vek hamphang asong atum kopilo puji? Kalang lo, ahok lo. Pankaj Jain akulat ke nelitum si kangkir dam veklo. Pi apotsi kangkir dam ma ke lake Karbi arat aphan kedang bab ajoine si nelitum ning kepung, ning kejangje kechekhang ajoine si kulat ba ingpu damdetlo. Di, oche, sorry, ingpu damdet, ingkir dam cheklo nelitum. Ingkir dam chek pen aphi alangtum birta nangpalelo, jata nangchingki lang pulo. Di, kachingki aling ke madu ta so mentality abang do nangne, kachingkilo ke tangka, tangka, tangka. Ilitum a-society along la-an avelo ma. Kachingkilo ke tangka compromise lo ma. Lasi ilitum na ka-compromise ke tangka ka-compromise abang kali, nelitum ka-compromise abang ke diya kapachohang lapente Karbi aron ateng pen pinpomar atum along horbong horthe pen alangtum kengphu patongri pen diya kapachohang. Halaso compromise. Lapente patumi anarlo baji hini kulat ingpudet. Hala abang ke nelitum ke kulat ingpu noi pu nelitum ahin pen abang toi longle. Nelitum ahin pen abang ke nanglitum nangchongduk po apot chongduk pame non. Ingtang hek ri non. Di, ko-an kangtang hek ke cheso nanglitum. Ingtang hek non, nangkur nangkur pame non, laso nangkekur abang ke nelitum det chot kali, nelitum ke ase hamphang asong chot, lasi Karbi aron atang ke-ot kirim atum do, Karbi aron atang ateng pen horbong horthe pen nanglitum pilo, man pen chethon nangtu. Hala lo. Lasi ako pini sitame nelitum hanglo, lasi alang vangvedetlo, lasi mo pen Rongli sar pen than-iklo, lasi non puthot Bhomkuru arni si kehot thulo. Laso ateng pensi kulat ingpuji ingpupe ke, halaso arni pen abangsi ako decision en thupo, pini pen amatsi kulat abang ako pachingkir thu toilo lake. Alangli pam ahem asor ta chisikarlo, kachingvai, still kachingvai jojet tik abang ke alangtum kulat abang chingpupelo, lalo. Lapen son alam. Jitu second time nanglitum pen chingvaidet aphi, social media along tangka maha cho-endet pu atum aphan nangli ahin pen kopine lamthe isi baki puji ason do ma? To, chalo, laso abang me-o lake amena atum a-ot adur kachematha ajoine lo pusi neli pupo. Madu sita amena atum a-ot adur kamatha, lason kamatha ajoine si bang aphan ta lason kejong theo. Lapen te ilitum society along, di ilitum akhei along ajat ason sitame, or khali laso atangka, ison dak te tangka, halaso ajoine abangsi, neli ta lason thakthak lo si, anut kaprek ta lason lo pusi mathalo. Di, lasi nelitum chingki ke kali chingki, nelitum ke chepatu thave cheklang dak, chingki lo. Sitame laso kachingki abang ke tangka poisa line kali. Tangka poisa pen lok nelitum aphan chingkili, athe nelitum example si ke-save-ji. Example ke-save abang ke lalo, non a-Karbi, non ahamphang asong atum ke tangka poisa anuttin aphan namlap un-e. Di anuttin aphan namlap un-e, lasi nelitum along pen abang ke tangka poisa tame un-e, kekur pen tame itum klem nangji pu laso example si ke-save-ji alangliphan ke. Lasi madu tame lason hamphang asong an angbong chejong tap nangne, chipu tap nangne, chechorsat tap nangne, madu aphan ta pini Pankaj Jain abang raire ke ante. Raire ke, lapen te madu hamphang asong aphan chesong ni pu nelitum pupe ke. Di, nangtum na damo le ningkir dam thu chengo. Kopilo ilitum arleng hian song hiklem angbong ila nongno chejut thu tap le ne akenang ido ke. Lalo, lasi ahot thepilo, nangtum na si ning samse pulote, Pankaj Jain aphan itum raire, nangtum na damo ingkir dam thu. Lalo, clear. Tangte non nanglitum akemang abang kopilo tangte la Pankaj Jain akulat ke? Nelitum ke lalo hode. Permanently si ingkir chek nangpo lapulo ma, ma tangte? Kali la ingpu unji, ingkirji, acha ingpu unji un-e abang ke lake authority atum do, council asor do, di trade license aron ateng pen abang lake dampo, hala le kaprek chapter lo. Lasi nelitum monit jongjong ahut pen abang ke lalo. Alangsi diya chohang thek pulote lata isi akeme lo. Di, lasi diya chohang angdeng along abangsi nelitum chonghong koklo. Chu-i phoi press statement alangtum chipilo. Chipi halaso press statement ke nelitum kangkir vek atum mata lake ning samse lake. Pini nangtum athengno si neli daklo, ining samse, laso ajoine si, pini ladak tame kehanglo, lasi. Pini media korte atum apor kachipi pen nelitum along nangchetongdun thek apot suri suri akardom nangpajir ponlo. Lasi pini nelitum Pankaj Jain aphan pini kangsai arni lo. Bonsita Pankaj Jain abang vangvedet ajoine nelitum laso abang paphi chet si non klem ponlo. Paphi chet pu keklem pon atheke lalo je non ne kevangji Deobar arni si nelitum laso abisar abang ke pajut ponpo pusi ining chethe ponlo, athema pini alangli achor abang vanglo lapen abong vanglo. Bonsitame nelitum rap pen chingvai chingsai pen nelitum laso angdeng kelelo jen Pankaj Jain vangve tik ke laso alam abang chichelo pusi rapdet atum nangpaklang ajoksi pini arni nelitum abang laso alam abang ington pon koklo. Anke non nelitum kangsai jutje tik laso hithi abang ingpupedetpo pusi nelitum ahin pen sodak pen pachini ponlo. Jongsi hithi jongsi kangpu thulo pulote neli, oh, kulat. Kulat jongsi kangpu thulo pulote nelitum ahin pen akaprek angdeng dengpon nangkokpo. Jongsi nelitum alam ateng pen jongsi alangtum kroi, alangtum jongsi nangmani pulo pulote nelitum halaso apor Deobar arni si nelitum ingko than pon thupo jen nanglitum kulat ingpu melo pu halaso arni si itum apor than pon thupo. Labangso Pankaj Jain pu alam aputhak hamphang asong atum abatai batai lo kachingvai. Sita nonpu anta jun un-e lang. Kisuman atum chingvaidet aphi pulote kisuman social media along kemane tangka cho-endet tang ho, kemane lason pu alam dopikpik. Sita labangso alam aputhak non anta jutjedet. Lasi nanglitum arni ta hot pilo je labangso arni kechingvaiji vang-iknoi pu. Lasi alangli nangchetongdundedet kopi apotlo nangli ahin pen klardak alam pachini ma? Ahok pen ke mohet kachingvai kachingsai along kachini kachethan ateng pulote alangli ahem achor si ningjeveklo, alangli apu abang sodet Guwahati Medical College along si do pusi kipu. Bonsita ahok lone chobai lone labang neli ta chinidun-o thekthedetlo. Sita non nelitum apor kehot ateng pen jongsi alang vangve pulote nelitum akaprek angdeng sitame labang ke nelitum sodak pensi kethan ponlo. Mentu arni, arni kehot pon ke? Arni kehot pon ke non kevangji Deobar arni. 21. Acha, sila mang atum aphan si arju ingtung lang. Dak itum alongri mate Nong alongri along, laso pen Meghalaya, Nagaland, lapen kaprek kaprek along tame laso apot implement lo mate inglong aso kalidet mate ST kalidet atum aphan ka, ilitum Karbi api atum kachepachor lason penang an do. Lasi kedamtang apor CM tame ningjelo, jongsi inglong aso kalidet atum aphan Karbipi mate inglong akhei atum abang laso aphan chepachor pute hadak ST a rights kelonglelo pu laso aputhak ningje pon do. Lasi nangtum ahin pen laso aputhak klem, laso kekhang aphan koson nangtum klem? Laso aputhak ke laso ka-implement ke arjiding-o pen tanglo. La longri krehini sar habe amei atum ke laso kachingsai abang, kachingvai kachingsai abang ke arjiding-o pensi pangdaklo. Bonsitame laso ahormu ka-implement thekthedet athe ke council along nangkacherapdun atum, nangkachari nangkachalomdun atum nelitum aphan nangpangkrevi asonsi mandet. Nelitum kaningje abang ke arjidingpik pensi kaningjelo laso alam aputhak ke. La jen bang aso along dokok aphi do-et aphi ke nelitum akas abang ke pen kethan nangji pu ke nelitum kaningje arjidingpik penlo.